Pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, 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 pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, assassin, assassin. Deg useggas n 2001, Lezzayer akken kan teffeɣ seg yiwen n ṭṭrad aɣrim umi neqqar ass-agi taɛecṛet taberkant, ideg nuɣen irebraben izzayriyen mgal ddewla akked wegdud. Irebraben islamanen bɣan ad kksen adabu di Lezzayer seg ifassen n FLN, akabar i tt-iḥekmen si 62. S umata, tamurt n Leqbayel ur tettekkay ara di ṭṭrad-agi aɣarim. Xuḍi, ayen yeḍran di temnaḍin tiyaḍ n tmurt n Lezzayer yesɛa tazrirt tameqqrant ɣef tmurt n Leqbayel. Di tallit n ṭṭrad aɣarim, lɣerba n Leqbayel ar Lurup teḥbes. Imesdurar ilemẓiyen ur nesɛi la lxedma la leqraya, ɣelqen fell-asen tiwwura. Xas bɣan ad ffɣen ur zmiren. Taɣzent tadamsant tessedyaq tamɛict, tesnerna lexṣaṣ uxeddim s waṭas. Lqahwa, tafeḍ c'est des gens, lqahwa, yesɛa même pas ad d-yaɣ igiṛṛu. Il n'a même pas 5 dinars. 5 dinars bac ad d-yaɣ igiṛṛu. Anef-as 10 dinars bac ad d-yesɛu un café. Zik tella lxedma, yella le congé, yella le repos, yella le week-end, tura kif kif akk. Les jours akk fériés, ulac, kif kif akk les jours-nni. Nniɣ-am medden sɛan yiwet la journée, xedmen-as photocopie, 365 jours akk kif kif-it. Ḥaca lɛesker i d-yettaken lxedma i yilemẓiyen. Lameɛna gar wid ikeččmen lɛesker, d ilulufen i ttmettaten di lgira mgal irebraben. عليها نحيا وعليها نموت. Imezdaɣ n tmurt n Leqbayel teṭṭef-iten tugdi. Ttwajaben ad yettwasbedd uwanek islaman di Lezzayer. Gret tamawt belli les intégristes d iɛdawen n tmaziɣt, ur steɛṛfen ara seg yidles akked umezruy imaziɣen. Considérant que le devenir de la langue berbère Di tmurt n Lezzayer, imal n tutlayt tamaziɣt teqqen ar umennuɣ ɣef tugdut, xaṭer ulac azref n tutlayt akked wezref n yidles deg régime totalitaire. Siwa di tmurt tamagdant ara d-tafeḍ izerfan-agi. Yal régime totalitaire, akken i s-yehwa yili-t, ama d lfis, ama d wayeḍ, d axṣim n umennuɣ ɣef tmaziɣt. Di tɛecṛet taberkant, tamurt n Leqbayel yuli-tt ṣṣdid. Ḥuzant-tt s tlufa am usmeggen, tissit n ccrab akked tukerḍa. Luktra n twaculin tiqbayliyin d iɣriben di Fransa i tent-ittɛeggicen s lmandat. Tiwaculin tiyaḍ ttɛicent s upansyu n yimɣaren. Ur txeddmem ara. Xaṭi, ulac lxedma, ulac luzin. D anwa i ken-ittɛeggicen ihi? D lwaldin-nneɣ. Lwaldin-nwen d acu xeddmen? Xedmen di Fransa. Wwin la retraite. Ih, wwin la retraite. Amek i tettwalim Lezzayer uzekka? Ulac asirem di Lezzayer. Ihi tettɛicim akk s la retraite n lwaldin-nwen? Ih, luktra deg-neɣ. Deg wayen yeɛnan tadamsa n tmurt n Leqbayel, d iɣriben akked wigad ittaɣen la retraite n Fransa i tt-iselḥayen s waṭas. Ḥaca nitni i ttanvistin idrimen di tmurt, ama di lkumirs, ama di ltransport, ama di tiɣtin n wakal n tfellaḥt, ama di lebni n yixxamen. Lameɛna, di tɛecṛet taberkant, uɣalen kkawen les investissements. Seg yiwet tama, iɣriben ttkukrun ad ceggɛen idrimen-nsen ar tmurt. Si tama tayeḍ, yal aseggas ttmettaten ṣṣḥab ipansyunen imi leḥḥun di leɛmer. Yerna, segmi tebda lgira taɣarimt, iɣriben ḥebsen tuɣalin ar tmurt. Annect-agi akk yegla-d s lexṣaṣ n tedrimt di tmurt n Leqbayel. Dɣa, asmi yemmut yiwen ilemẓi umi qqaren Masinisa, nezmer ad d-nini d tiqit igan abellaɛ. عهد بيني وبينكم أمام الله يا ناس بشار، نرجعوا البلاد هذه عزتها وكرامتها. Deg useggas n 2001, yuɣal iban-d lḥal d akken irebraben ur rebḥen ara lgira. nezmer ad d-nini d lɛesker akked ddewla i tt-irebḥen. Berzidan Butefliqa yettwasbedd di yebrir n 1999, ur yettɛeṭṭil ara ad iserṣu talwit di Lezzayer. Xuḍi, ilemẓiyen iqbayliyen irkeb-iten lɣiḍ. Ttɛicin di tgellelt, ufan-d iman-nsen ttwaɛezlen, yerna tameslayt-nsen mazal-itt tettwaḥqar. Gret tamawt belli tamaziɣt mazal ur telli ara d tutlayt tunṣibt di lweqt-nni. Di tefsut taberkant n 2001, imeẓyanen furṣen tagnit akken ad sbeggnen tamagit-nsen. 21 iseggasen mbeɛd tafsut imaziɣen, d luluf ilemẓiyen iqbayliyen i yeffɣen s iberdan bac ad xedmen timesbaniyin mgal takriḍt tamsultant. La culture, nesɛa la culture, lḥemdullah, nesɛa. Riche la culture, nekkni ttawin-aɣ-d la culture égyptienne, wac dexlen? Et ça a été toujours comme ça. Nekkni la culture-nneɣ ur tt-nwala ara. Bɣan ad tt-pirdin, ad d-awin tayeḍ. Belli tamurt-agi mačči nneɣ, n wiyaḍ. Di 18 yebrir n 2001, ijadarmiyen ḥebsen yiwen unelmad n tesnawit umi qqaren Masinisa Germaḥ. Di 20 yebrir, nɣan-t zdaxel n tjadarmerit. Imezdaɣ ḥesben annect-agi d lbaṭel, ḥussen am akken tɛeddan ijadarmiyen ɣef izerfan n wemdan. Ittusma d tamuḥqranit. Ulac la justice. Ulac la justice. La justice ula ḥedd. Ulac. La justice ula ḥedd. La justice mačči d lḥeqq, d idrimen. Mačči d lḥeqq i d-yettrebḥ, d idrimen. Ad k-yeǧǧ akken i k-yehwa. Ad k-yeṭṭef deg ubaraj, ad k-yekkes lekwaɣeḍ-ik, ad k-ineɣ ad tcekkeɛ ɛend Rebbi-k. Acu d wagi? Isaweḍ ɣer Sidi Rebbi quand même. Bzaf. Anwa ay yaweḍ wagi? Aniwa? Safi nekkini, xas netta s sselsilaḥ, akka tura sufella. Ayya neɣ neɣ ad t-nɣeɣ. Timenɣiwt n Masinisa Germaḥ d ayen yewwin iqbayliyen imeẓyanen ad sekren lgira taḥeqqanit mgal ijadarmiyen akked uwanek azzayri s umata. Di tmurt n Leqbayel, si zik ur ttemsefhamen ara imezdaɣ akked ijadarmiyen. Ḥesben-ten d izumal n udabu. Yal ass, ijadarmiyen xeddmen lbaṭel di Leqbayel. Di tmesbaniyin n 2001, iqbayliyen ilemẓiyen feḍḥen lbaṭel imezgi n ijadarmiyen akked werkaḍ n yizerfan-nsen. Lameɛna cetkan daɣen ɣef yir liḥala ideg ttɛicin. Timesbaniyin n 2001 qqnent ar beṭṭu n ddin akked uwanek, ar izerfan n wemdan akked izerfan n tmagit. Di tmesbaniyin-agi, ilemẓiyen ssexdamen takriḍt. Simi tettenfufud tekriḍt, simi teɛweq ddewla amek ara texdem i wakken ad tesserked liḥala. Ihi, awanek issexdem adebbuz, imekken ijadarmiyen yimesbanen. Tzad mliḥ tekriḍt gar 20 yebrir almi d 21 mayu n 2001. Gar 22 akked 28 yebrir n 2001, mmuten 50 ilemẓiyen. Ijadarmiyen ur kukren ara ad wten aḥlalas ar imesbanen, yerna d aḥlalas n rrṣaṣ, mačči n kawaču. Di 21 mayu i tekmaṣa s wudem unṣib tafsut taberkant. Ass-nni, nejmaɛ nnig 500 alaf imdanen di Tizi Wezzu. Syin akkin, di 14 yunyu n 2001, Iqbayliyen suddsen di Lezzayer tamanaɣt tikli taɣerfant tameqqrant akk n Lezzayer tamunant, anda ttekkan nnig umelyun imdanen. Gret tamawt belli semman-as tafsut taberkant i tedyant-agi, xaṭer, deg yiwet tama, tettemcabi ɣer tefsut imaziɣen 1980, anda xedmen Iqbayliyen timesbaniyin i wakken ad testeɛref lḥukuma s tmagit-nsen tamaziɣt. Si tama tayeḍ, rnan-d awal aberkan, xaṭer timesbaniyin-agi ččurent d takriḍt. Timesbaniyin n tefsut taberkant nfufdent di rebɛa n teɣmar n tmurt n Leqbayel. Syin akkin nfufdent ula ɣer temnaḍin tiyaḍ n Lezzayer. Asmi tekfa tefsut taberkant n 2001, xas ini-d ur iwḍent ara tmesbaniyin ar lebɣi-nsent. Di yebrir n 2002, tamaziɣt tuɣal d yiwet si tutlayin tiɣelnawin n Lezzayer. Lameɛna, ur tufiḍ d acu ibeddlen nnig wannect-agi. S tidet, tuɣal tzad yir liḥala. Ddewla tuɣal tettcukku kter di Leqbayel, tejbed akk ijadarmiyen akked imsulta si tmurt Iqbayliyen. Ihi, tamurt n Leqbayel tufa-d iman-is mebla wid ara yerṣun deg-s lqanun. Tajrimt tuɣal tzad mliḥ, asirem n tugdut yemmut.